Nasoka, nare nomote igoro, ang'e ne eclass, narigereria omwalimu oria otoseria, osokire osomire okorire, riria achire iga, naika korwa omote oria igoro naminyoka nasoera edirisa, nasoa eclass ime. Omwalimu onde riria agocha korwa aria korwa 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 ofisi, straight mboro barigeti na monto naende ochire ochire. Bono ribaria akonyora bare eclass ime agoassume baria bakarete. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Hey, kiongozi naki? Eh, karibu sana. Karibu sana. Yes, Karibu, karibu aye sana. bwana. Ah, karibu sana, karibu sana. Yes, yes. Bono rero natakora ng'a omogano oo kabisa. Ehe. Oraini kare chi abanto babere batato bono togoikaransa, ontebie abere atato torore naki tokogenda. Naikire, naikire buna kwanchigete. Eh, asante karibu sana. Yeah, thanks. Bono nabo ogoikaransa, tokwane abere atato. Ase amarogoba ya boni. Mbuya mono mono mwanche omorero onde Steve ande onsi ase obete na nomorogoba omuya ngokwarerania ase omorero bw'omogano one ekiagera noro omoroberi tokorigereria twareta abageni ba kera engencho batotebia ng'aki bakinete arari bakorera na nari bangete gochia gokora bosio ande nekerenga ki'omoroberi oyo nogosegeta gose nogokoa esegeto ande onsi ase obete rituko riane nanyorire nomogeni one ase estudio ase amarogoba aya bono iga ekero tochia gokwana abere atato nere aratoe omogano oye erinde naye bwesemi korwa asare Ase enchera eyemo gochia eyende ngogotebia ng'a inyora nantore ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, mpaka ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo oto tweet at Ndizi TV News, mpaka ekerengererio kiago nabo ogetoma goetera ase enamba ere escreen yago. Nakwarire obe nainche goika omoerio, tiga ndamoa ribaga aragokwania inde tomaye gosuka gochia bosio. Nimanyete nomogano abwate nabo ogochia gotokonya naende okoe obosemia na ogosemeria Gochia ase amatuko are bosio. Karibu sana. Asante. Asante sana. Thank you, thank you. Bono ntebirie mwanchi morire aye ning'o tore nare ase estudio erinde tosuke gochia bosio. Eh, minto mwanyagetinge ngobakwane nabo bwairire buya Eh, ase amarieta ngorokwa Jacob Matara Eh, lakini ase YouTube baria bakora ng'a Jack Matara Bashotene- bashoteneti erieta eria ng'a Jack- Jacob bakareba ng'a Jack And, ah, igo nde omos- omonyanyimbo naende igo ngokora amatera yokomotogia Nyasaye Ehe. Eh bono. Inka seito eh, nkoru esenta yaito ere ang'e ekorokwa omogonchoro eh, but specifically nigwere ase akorokwa ekenyoru. Ekenyoru. Ngasoma Kiomokono primary. Yeah. Sawa totareka abana goika tore omwanchi bore igoro nigo terere rituko ri na Jacob Matara lakini are batere nari gati mbashotenete ase ensemo ya YouTube bagatera Jack Matara ase ensemo ya YouTube. Bono omonyanyimba are naende nomoteri are bw'amatera. Ngoika tore abwo achie gototebia ng'aki achagete ase ensemo y'amatera, boigo naende ng'aki agobalance ebinto biaye bi'obonyanyimbo amo namatera. Ebi bionsi tochie komorekera, lakini goika ataraika abwo nere naiboretwe buna mwana onde bwensi agakina. Ekero totebirie nkai yaiboretwe abwo bono nkai ekero kwaiborwe iga iga, oyo okarenge kwaiborwe Jack. Naiboretwe omwana o gatano. Ehe. Ase efamiri ya y'abanto ikomi na emo, korwa ororo like obogima nabo bwarenge obokong'u, korwa ase ing'ebeire, barabwo baria bane mbabwate ekebarua. Mbabwate. Naende kwaiborwa oyo gatano ase abana ikomi Abana na ikomi oyomo. na emo, Ehe. actually twarenge ikomi na babere endugu yane eyemo njasirete. So ekero nagokina abanto bare gotorama ng'a more abange buna aborokigwa ba Yeso. Ekero mogokina iga mwarenge naborokigwa ba Yeso, ehe. Eh, bono abanto bare gotorama ogochi kogenda omonto okorama ng'a more mino more abange buna aborokigwa ba Yeso. Eh. And considering ng'a obotaka bwaichire Nka. chinyomba chia obonyansi chigotume, Ehe. nonye ekero twabete abamura abane ogochi kogenda nonya omoiseke iga. Ehe. Oancha mbuya omanyete bateba ng'a omaridadi uficha umaskini. Ehe. Ekero obegete akajeans buya iga, monto tari komanya. Background gochi komanya sino ng'a ng'a sobo matararo aria. Eh. Ai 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 ai. Otama Yaya. Ehe. Yes. Igo kwaiboretwe bono omwana o gatano ase abana ikomi na babere, rende oyomo nachete Ikomi na agasira, babere. mogatigara rende ikomi na oyomo. Eh, ekero kwaiborwe iga iga Jack, eh, noyo gatano ore, iga kwaiboretwe ase enka etarenge ebwate chinyomba nchiarenge chi'obonyansi, eh, Chingotu. chingotu. Igo obogima mbwarenge obokong'u sana. Actually, nonya abana bonsi motwe yane, aba bande motwe yane, mbachete gokora form four. Mbakorete form four. I'm the first person oyo natebete ng'a o- o- ekasi eye gose ng'a nekasi ekare gose ngende gekare, Ehe. inche ngoge break. Naende decision name nanyemegete kinde omwana omoke sana, I don't even know ng'aki eye yahapenete nkanyemeka edecision ekabira eyio. Konyora gwachire school. No, because tware goika class eight, ekero twakore class eight, bono omonto bonsi tosomete kioma kona. Ehe. Buna ba togokora class eight, eh, yaani bono obo bomanyire automatically ng'a intwe ekero gwakorire eight iga gwakoreire agwo. Gwakoreire abwo. But inche ekero omo oendugu yane entang'ani nere ostagasira baada ya asira late asira 206. Omotang'ani ere otang'anete gokora naende nere akorete gose 90 nineties nere orenge omonene. Oyo okabere agakora class eight bado. Oyo ogatato, oyo okane. Bono inche ekero nachia gokora mbora inche nabo omanyete ng'a nabo etrend nere eywo. Ehe, togosuka. But inche buna nakora iga class eight, ngateba obogima bwane mbore chikwerera iga iga. Ehe. Ngateba ng'a enough is enough. Ehe. Nkokora ande kende gionsi gegokoreka kogicha ng'ende secondary. Ekero nkere ekinga gwakeruseti I don't chia. know, inche bono buna nabegete decision igo ngateba ng'a Ehe. obogima obwo obotaka mbori gochi gokira kabere ase itoga. Naende kum naende nario obotaka bosire goika mente amasomo kwanza. Ehe, okee okee omoyo naende Omoyo. ogekwana But bono- bieka. But bono inche nakomenta amasomo ayio nabwate enchera. Ehe. But ngateba ng'a ngokora egento keria abande batarakora. Ehe. So nkemoka ngateba nkorigia omonto, moriserie chiombe, lakini econdition yane, motebi ng'a tori kong'akana moshahara. Lakini otaraika abwo ngoika torabona ase bono ngochia ore korigia obogima bw'okogendereria ase secondary. Mwanche moriria rituko ria rero nagotebia na etore na Jack Matara nkotwara omogano gete ogotoa ogosemeri no na na amang'ana amaye gochia ase ere bosio. Igwete ere ngototebia ne chiombe agochia gochaka korisia ngototebia are. Korende iga ekero more ase ore esukuru ya oboroso eye mbono mware kwenyara nigo nabo okorora nonye endagera njarenge eshida nonye ebinto binde ng'aki esukuru eye korwa one mpaka eight aria rende otarachia korisia chiombe ng'aki yarenge echare. Class one mpaka eight yarenge echallenge enene sana. Naende omanyete chingaki chiaito actually nonye na school fees of course ngoakana bare school fees but tenge buna kare riria. Kare intwe tware goserigwa, inche nginyorete nagaserigwe, nasoka, nare na omote igoro, ang'e na eclass, narigereria omwalimu oria otoseria, osokire osomire okorire, riria achire iga, naika korwa omote oria igoro naminyoka nasoire etirisa, nasoa eclass ime. Omwalimu onde riria agocha korwa aria korwa korwa obisi, straight mbora barigeti na monto oyo naende ochire ochire. Bono ribaria akonyora bare eclass ime agwasiwa mbari bakareti. Ehe. Inche bono tindi kogenda ka because Embura nimanyete emari bono. ning'enda ka, gento nkeiyo. Primary timbegete nonya gekoroto. Ehe. Mpaka nonya ebicha nere ng'akire na class ng'a ya class eight ng'akire inde omoke, ase korigia ase omotandao nabo okonyorora ebicha ebi, nabwate nonya ekoroto nere ebicha bono tocha gokora amatemo a class eight ng'akire naende ntachete inse. Inche nonya ekanisa actually nagachire kimbegete sometimes eshort ya esukuru, igoro aro ngokanyora sometimes nogorire obo t-shirt obo. Okoragera, obokima na esukuma eye bori nomo siku hizi tokogora nonya buna inche nkogorera abanto nobo obokima bosae gocha abwo. Endagera ya esukuma na obokima yarenge emechando. Aro nogose na abanto bakare barenge abang'iti egekora buna bono inche siku hizi ngochi kogenda na risabu, nkonyora omonto orimete kabisa ng'a omonto obwati endagera nkomogorera. Bosa igo. Nabo nkonyora abang'ina ekero naikire ng'a esenta ya nka iga, nanyora ng'aki omong'ina onde nimaete status yaye teri ngiya. Nabo nkoimokia amasio abere namotebia naki, genda nokoruga. Baria aro abanto bakorosia barenge abang'iti. Bono buna intwe twarenge enchara omonto ogotokonya. Ee bono. Actually twakaragereria once a day. Obokima obo tokima rogoba, sometimes nero ngori mokoria. Obokima na esukuma, that was like yaani miracle yaani nigo obokima once a day it was a, a big deal. Lakini rende ngotebia Nyasaye ng'a mbuya mono ase ebinto ebi bionsi ekogera biaenge buna elesson. Ehe. Bono gwakorire eight, eight ngwakorete buya, ah, bono gosoka rende esecondary, Yeah. omoyo oyo ekiagera barotaka nabo gokora eight, bare gokorera stand eight aya. Lakini bono gwateire ne chiombe ochia korisia. Omonto oyo matara nkwamonyorete obwatane kwamo otagete korwa econdition nkwamonyorete? Ee bono omosani oyo tone nare, naende aye like nabo nkomotacha erieta akorokwa Charles, oyo omosota, seito iga. Are gokora Kisii iga igo DC. Konya twakwanire namotebirie ng'a nimanyete naende nobwate amajukumu amange tingocha gotiga ong'akane eschool fees. Lakini gokonyora omonto otagete omonto amorisirie chiombe iga, gose amokorere egasi ya nyomba ninche ang'ire esukuru, ong'e omonto oyio. Gaki oingerete iga, bono ki ng'anyerete. Tata agancha kombundisa ebinto, akarara antoma ng'a ng'a nde togende one chidonut aria estage, bosongo etown aria. So nare kogenda estage nachia koonia chidonut, ong'e chidonut akoenda oike oriseri korwa ase egete korwa aria nya chiakarosiwa aria nyachae ime, sa sansora. Ong'e chidonut ebinto biria biarenge chiscones chintambe iga, ne chidonut. Bono ngotara estage ime ng'a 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 five five donut, nkanyora timbwati talent eywo pi, nare gosoka gokwana ng'a inche nkwane ng'a donut. Kobore kobore nyora ng'a riogi ndiri gosoka nkira. Bono egesie ekiya gose ekebe, nteba chidonut echi nkwende nchikorere evideo, estage aria evideo gete yakabere oo. Ekero narorire evideo ng'irane nka na chirochio ntaete tata inche nasirwe konya. Inche kogenda evideo ime abanto bare evideo ime bachikora chionsi. Bono inche goika tata atebe ng'a abwo nomaete ebiasara. Kumbe evideo ime naswa, abanto baria bakorora evideo enchara yabarire bagora. Ngacha nkanga tindi kogenda ebinto ebi. That is the time nanyorete bono. Ebati engiya omonto agacha bono, oretete bono omo omoriseri chiombe bono, oyio Charles akandigeria omonto, yes. Eeh, akandigeria omonto, ngacha tokagamba nere, nkamotebia econdition yane eyemo, omoshahara tintageti, esukuru okong'ira, tokaba nga ngasoa igo ngacha ngasoa aganchera ngasoa egasi bwoye, agantebia kwanza nde toraraigwana. Neba tindi gokwaa omosaara lakini tingwancha onkorere egasi bosa. Agantebia igo ngocha koba ngokwaa mia tano, at least chie upkeep yago gose kende iga, kera omotienyi. Abaibori mbancheranete nabo nochia Abaibori timbatebeti, abaibori twagosanete nabarabwo ase eng'encho, ebatebete ng'ende twende twende gotora echae totware gotora abanto echae chikonda, togotora echae twaburuga, in the process twabekerwa chibando. Twacha koria. Inche bono ngakana Yare ngateba, obotaka mbwarenge. eh, inche bono ngakana ngateba tingonyara binto ebio, inche nkorigia enchera yane eng'ago. Tingonyara tingonya kogenda nchera eyio, tingonya gokora ebinto buna biria abaibori bagokora obogima bore same same. Ongoonchoka nkore ebinto enchera eng'ao. So, econdition ere ekaba bono aga tokaigwana 500 echio ting'a ting'angeti. Ehe. Bono bagakora emetienyi ene, ong'a chilifu ibere. Lakini mokaigwana kwana more esukuru ere kwenda ore. Tokaigwana. Ng'aki kware gobalance esukuru rende? Inche tisukuru bado. Bado. Inche tisukuru. Ehe. Ito ogokwana omanyete na okong'agwa na ogokora na okong'agwa. Nogo namaene. That's true. Intwe igweranete ere nkong'ira are esukuru. Naaka 4 months onga 2000. Tosenechi naaka esabu nkambora nchara ebakare enchara. Naminyoka orika. Nabagorera endagera. Nairana naende mambia yaye tifuna ninanire egasi. Naaka another 4 months omwaka oerire tagete. Omwaka oerire. Bono omwaka oyo ekarera togatwara differences ne empo ne eposi yane. Naende ne eposi nsigete sana, tacheti kong'ira sukuru. Kera Mogetana? Eh, toga togatwara differences iga. Ehe, chikabangereria. Eh, bono tokairanera iga, alafu nkanyora bono ng'a ediri eywo okogenda esukuru teiyo. Ekero nanyora teiyo nkamote nka nka ngatime ochire egasi nkarika rirube. Nkamotebia bono omanyete inche nachire, tinkoibereti, tindasari kende kiao, tombwatia. Nachire, inche korigia obogima ang'e ao. Ngatama igo korwa oo, nkaenda omochie o kabere. Lakini ata ase tang'ani ekero ogokora egasi mokoirana motaratwara difference, narakwirete buya ake, better ake gose Intwe bado. intwe mbuya twarenge aro, Ehe. tobwate issue. Issue yachirete bono riria togochia gokorera omwaka ng'a chisukuru bono ngoete kere gosoa ime. Ehe. Bono ekaba ng'a sukuru eywo orite kaiyo. Bono Lakini chibe chiaomete enchiro. Bono differences chigasoa igo bono bono ngatigana gochia abwo, ekero natigana gochia iga abwo, tinchieti kogenda sukuru, ngatama ngane omochie o kabere with same same statement, rules nchiri chiri ng'a inche tong'e omoshahara, ong'ire esukuru, aye naro ngakora omotinyi oyomo bwoka. Bono bono nkaba omwoge, bono tindi kobera mwaka, ekero ase atang'ani nakorete omwaka omogima. Aa bono nkarigereria nkaba nkorigereria nkonyora ng'a ebinto mbiri kowaki buna ntagete, tindi kobera oo. Naende edemand ye chihouse buya yarenge igoro buna ogochi gosoa chishamba buya abanto bakorema bagokora chigasi echio. Buna ogo buna nkore omochie oyo omotang'ani oroche ndwete oo tinchieti nonya ninka. Ehe. Onkore Kwanyorete omochie ang'ao. omong'ao. Ehe. Nere okamwa amasharti aria na esukuru Eh, tari naro omong'ina oyio agancherana. Omong'ina oyio nere tosikaine bakangwana naende mwaye inche aba chibosi chiane chionsi tosikaine. Tatiga oyomo chibosi sana nakorete egasi ase 2 years ase emiaka ebere. Ehe. Oyomo bwekaine ntana kogenda kwerana bwaye inche korora ng'a kiane lakini abande bane ntori in touch. Ehe. Bono oyo kabere togaetana na omwana oye, omanyete abana abake nabarabwo mbabwate oyio twareng'aine iga. Nere ng'etana na omwana oye, tokanyora ondamire, nkairana na ngateba tinkobera igaa. So naro ngakora ki? Ngatama nga nga aro tintameti ng'a gose ng'a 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 ng'ebise. Aro na na naganyete omong'ina agaika ka, nkamotebia omwana ogo ntagosana, ondama ontebia iga na iga na iga bono ndoche ng'a tinkobera iga iga. Omong'ina agatema kong'ebereria sana lakini bado nkanga. Nkaenda omochie o gatato. Abwo bono omwaka o kabere oyo to- to- twasoire, abanto nabange nabarabwo class eight, bono basoire form two. Because form one riria basoete omwaka oria omotang'ani bakorire, bono omwaka o kabere nachakire basoire form two. Ngacha prison siari ngoko ngokorera omosiari egasi ya nyomba bono, bono narure amang'ana ya chiombe, na korema bono nachire egasi ya nyomba. Na korenda omwana bwa emiaka etano. Korende omwana bwa emiaka etano. Abwo bono Bado prison. endoto yao ya esukuru nero. Eye nero bado, nere still is the same thing. Eh, tong'a mshahara, eh, ong'ire esukuru. Ere agantebia omwaka oye are gokora posta, omong'ina arenge omosikari. Agantebia sawa, korakore egasi bono torarora ng'aki tong'aki ogokora. Nere togetanera nere egento egesinini, eh, ogoetana okwo, my dad ochire iga ochire babwate cru my father na omonto bwa ekanisa sana. Babwate crusade aria stage ng'a nabanyuete rikondo korwa aria prison gochia stage ng'a mbuga. Nabanyuete ng'a ekanisa eyio egokwana eyanka, abwo tata bakorandia. So riria bakora nkarora bagotirimboka iga eri rituko riria mwarenge nkamosabe epermission ng'a tiga nkwane my father. Riria nkwana agateba ng'a your father ng'aki kwakora kwamanya nere like togaansa ko ebinto bigasoa Go- chi- gosumbwana ase- chinyinge, eh. eh. The next thing nkanyora twetanire. Ere nkamotebia bono rende nkangochia mambia aye nkaboka orika. Naende nkarua nkamanya korora na omochie oka okane. Okane. Mongori rogoro. Aria Mongori secondary gochia ime iga bono goetania secondary gochia motwe. Mpaka ase ogochaka komera chichae. Ntogete naro omochie oyio iga nkarire nkarora echae ng'a enchuchu chire egetii, oyong'ire otongamate ng'a gaki inche timanyeti gotora chae. Lakini nere akeraika, nere agatiga omong'ina oyio ng'a omonto nakoretera iga are multi purpose. Ogokora kende gionsi. Iga agotora echae. Na inche echae tinyetageti. Nataka amataroro abwatera abwo torende ase omotwe mosini tomanye korenda bono gwachire ase omo- omo- omotienyi Omochio- omochie okane. Yeah. Eh, omochie gontebia ng'a aba ekero ba ekero kware korende chintamu chiare gosareka ase nini, nkokwa barenge kende, gose gwa bako bako bagotire bagenda igo goika torontebie boigo, nigo totorende ase omotimoko mosinini. Igo omochie more rero nigo tore na Jack Matara gose Jack Omatara aenderete gotwera kabisa. Nomoteri are bwa nomoteri are bw'amatera korende nomonyanyimba are. Gochia rotoikera tote ndiachete koba omonyanyimbo, ntagete rero osome ekemo korwa ase Jack. Buna nabo okoyaetera korende nabo omoerio oye buna endoto yao kegoikerana, nabo egochia goikerana ekero more na Nyasae. Ebi bionsi nachia gototebia, gochia bosio tosuke nero ndi Steve Bwansu bw'Omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Mbuya mono bono mwanche omorero onde Steve akatorora ase ensemo eyende y'omotimoko ekero rituko riria nagotebia tore na Jacob Matara korende ase ensemo eria y'emitandao ebakomoka Jack Matara ase ensemo eria y'oboteri bwaye naende omonyanyimbo are ane naya narayaeterete gocha gocha akama gocha koba omonyanyimbo naki totaka toranyorane na obosemia agotoa goetera omogano oyo nte tosoma abere atato nabo onyore naye na toraika gose endoto yao teraikerana goetera Jack Gose Jacob Matara, endoto yao nabo eraikerane ekero agotoa omoyo ase marogoba yabo. Ninyora ntore ase ensemo y'emitandao Facebook, tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora ekere ogotaka gototomera ekerengerio kiago totomere goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro abwo. Jack, bono konya gwachire ase omochie okane, otaraika oyokane, gwatebigwe buna gwaikire oo, gwarorire echae na ebinto binde nario gwatotebirie ritang'ani. Aba kwa aba bande kwarakorerete emeremo, ngoika yarenge rende na abana bagokora bosa abande bagokora bobe kwarwa ororo, Gose mwadie basinini, ngokwa barenge ebesa yao gwasoka nero. Eh, there was like a buna bono oyo ore kong'akana 500 kana ore tororo nabwate like deni tabwate deni like mia tano ero na- eh, tokwana ntero nkong'a arenge bono chibesa echi na echinde echiatang'ete igo bono tobe ng'a that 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 omwaka oria omogima nakorerete hasara Ehe. oyo. Kabere kero bono ekero twetana, ere agakora konyora like ng'a tobwanane are gontebia ng'aki ng'a bono bono ng'a ng'aki bono ere ngotete ngoakana because gwatete to ngokonye. Bono mwaigwanana na omonto okona 2000, kwagenda. Na ngokoa bare. Eeh. Bono gwaikire omotienyi eh, gwaikire Omochiokane. omo- omochiokane. Eh, ng'aki kwarisibetigwe na emeremo eyio yarenge ng'aki gwakorete oo? Cha. Omochiokane mbora nakanete ng'a tindi gotora chae. Tori gotora chae. Ekero naende ereason yaye ntagotara echae inche nanyomete naki, naende narenge young of course. Natete gotora echae because nare gwaswete echae ng'aki, echae tata naganyetorire kericho. Ekero buna nkinete ninyuete story tinyorete gakonyetora. So it was like echae eye ng'a nainche ngosoera eniyo nachia gosoera eniyo eria ya tata etabagerete a succeed. Nainche natindegete gosoa binto buna biria iba ente Echae, togokora etobauti. okayianga. Eeh. Bono ekero nasoete omochie oyo nkabatebia timanyete gotora echae, lakini ong'irete akamotebia omonto nakoretera ngotora are echae. Ngaka egasi ewiki eyemo approximately one week. Egasi yane chiombe chiarenge omochie oyio 14. Chiombe echi 14, nachi nare gochi na- nare nare gotura chinsiaga, omochie oyio orenge omochie bwa abanto abe abanda, abanto baria batenengete bakabwate chi abanto bamenyete omochie obo iga bakora egasi. Ehe. Barabwo egasi Servant bakoboka- quarters. Servant quarters chiroo. But inche bono nabekire mbekire enyomba ya omomura oyomo omochie oyio ore. Bono inche nabo nkoimoka, naenda konatwa chinsiaga abana abana baria basa bamenyete abanto quarters be chifamiri echi bacha basomba chinsiaga bachiombe. Togokora tware na abana abwo koretera chiombe amache. Chiombe 14 it was not a joke. Chiombe echi nachio okorenda rituko rigima, amara gotoa chikoni amabere kebikebe. Bono ekero yaikerete na ewiki yarire, omong'ina omochie oyio, agantebia bono omanyete ntagete obore egetongochi mogondo aa. Otore echae. Otore echae. Ninche nkaanga, nkamotebia, inche echae timanyeti gotora. Ehe. Ogoteba ng'a tiga egosori eyio, Ehe. oria okoreta iga antebetie echae igo ogotora, kabisa. Inche nkamotebia ninche ninche ng'emaete, tindi gotora chae. Bono togatwara differences abwo. Omong'ina estand yaye, otora echae, na inche tindi gotora. Bono abwo richibu ndiri na ogosoka. Bono omong'ina agantebia tingogokonya, ng'a tori gotora chae. Ase gwatebete ngokonye nkoire esukuru, tingokoira esukuru, ng'a tori gotora chae. Inche nkamotebia buna nechae eyio ekogera ong'ire esukuru inche tintageti. Bono rirorio nkandagende. Kandachie. Bono, bono riria nateba nkandagende narenge gose ndatebe omobe gose omo I don't know. Because ng'a nasetire buna ekero nkogenda ande, amo ntiye kong'irania. Teiyo. Ng'a enkoro yane yantebia ng'a soka, that is the end, abwo nabo ngosokera. Riria na- na- nachia kochianga chiane korwa enyomba buna nasemete, omong'ina oria akarwa mogondo. Onde omong'ina akwanete egento gete rende gekandomerania, atete ng'a, ng'a nimete ase nabataka more, lakini tingogokonya ng'a tori gotora chae. Bono rite riria rikang'itera rina, amuna naende ong'inyoire obotaka. Ehe. Bono nachia koechianga, omong'ina okorora karia rahisi ontebirie bobe. Omong'ina agacha akarwa mogondo, that is the first time nasoete nyomba yaye main. Ewiki engima naberete okonya nana gosoa nyomba yaye main. Inche egasi yane ngoika jikoni, ndagera, ng'ende ase nkorara ndwo oo ng'ende ng'ende chiombe jikoni noo nkorototeria abwo. Bono rituko eri rituko eri bono omong'ina arwe agantebia tiga arore naoyire chianga akandangeria gochia nyomba. Akang'ina mokamura oye agaikaransa abwo agantebia tata na- na- narorire mbobe nagotebia, ngosaba ong'abere. Obotaka, obotaka tari monto ogwancha, naende obotaka mbori permanent. Nonye naende nabo oranyore inche kimbibwate mambia onyore timbibwati. Bono kwanza ng'abere, nkamotebia nakwabeire. Naende bono gochakera rero. Egasi yao, chiombe chiria chioka okorenda, nachio okorenda. Nainche nkamotebia gochakera rero, nkangotoka. Akamotebia igo. Ee, nakwabeire, lakini tiri kobera aa. Nkangochi. Nkangochi. Ehe. Aganchema kwang'a nkamotebia eh, gatari kong'ea ebesa ende yonsi ere abwo nakorire ewiki eye eyemo ndinere egari, inche namagoro ngochaka naro gosisika. Ah, omong'ina agateba nonye gaki gokwangire tata nki ngocha gokora. Agatebia mosubati mokamoroe ng'a akangochia ribu isato omotienyi times ewiki iga orore chibesa chiaye irenga Obagere ewiki. obagere ewiki ore chibesa chiaye irenga chire. Bagaaka esabu rende chibesa echi chikaba gose irenga chiabete akang'a ngachaka gochia enchera gochia bara. Bori ngasioka ka. Tata okomana gontebia ng'a bono omanyete gwatemire chigasi echi chia abanto chiagosinyirie. Igo mbamaete na nkoyaitera kware. Ehe. Omochie omotang'ani nabo batamaete, Ehe. Omo- yaani batamaete ase eng'encho oria inche natamete koruka. Ehe. Bono after na ngonya gocha nka nangorwa omochie ngocha naba uniform. Bono korwa abwo nkabatebia, naende my father na omonto ogosaba sana, goika ng'a nguma uniform onsaberanie, twasaba abwo nagenda nagakora ki nagenda. But but omochie omotang'ani nonye nabete disobedience ase omosee, ase my dad ase eng'encho namokaneti inche tindi kogenda gasi echio chiogochia gotora chichae ngatama. Bono nachire ka, omosacha omonyene agantebia ng'a bono nintete ngwere kosio okorosia chi. Chiredio ne chitibi. Amang'ana aya emechie abanto gwachana. Endugu yane ya kabere nkirigori chiare korema. Nere agacha agantebi tigana amang'ana e chiredio ne chitibi togende kirigori tochie korema. Korema. Na inche timbwate talent ki gift ya okorema. Omanyete buna tore iga kera omonto nabwate egift egento keria akonyara. Namaene. Ngateba inche kirigori sikorema yaya, chitibi yaya, tiga ngenderere ebinto ebi biane ngokora. Naende nkaenda korigia omonto, nkanyora bono omonto o gatano, actually nere omonto ochete gonkonya. Omonto o gatano? Bono endoto yao nkorekana egochia? Bono nkorekana egochia. Ehe. Oyo tu amete nse iga tore amo hospital mpaka ande aria iga. Na naende inche nto ntwamanyaine, tinarenge ase gete, esaluni gete aria iga, nanyora omosubati gete onka, ontebirie nganye, totire komogochia rogoro gochia. Goikaransa iga, omong'ina gete ore mabwo omoruya agana kondigereria, nkominkia omong'ina agana kondigereria. Kumbe omong'ina ororire, negento aroche ime yane ng'a omwana oyo nabo agokora egasi. Riria twakoraa oyakore korosiwa eprodra, omong'ina oria ogantebia intete gokwana naye, egeswahili aganti nataka kuongea na wewe. Ehe. Bono omosubati oria ekero asoka gwa- gwe- korwa esaluni ere aga- agatwara ende time, yakang'ira kando agantebia, nimekuangalia sana, unaonekana wewe ni kijana mzuri. Ai, ngakumia igo ntebe ring'o ng'ombe yes. Agantebia sasa nataka niku link up na sister yangu Mluya, ameolewa na Mkisii. Abwo torenda sukuru. Abwo tindagenda sukuru, Ehe. ntete ngo link up, okore ki? Ogende egasi. Amokorere egasi ya nyomba, ochie komanya na omogaka oyo okamete bokamba. Nkamotebia natemire gokorera abanto chigasi echi, chiang'irire bobe. Agantebia tokwa moyo, koratema noyo. Agantebia ire nkoragania goakana, nkamotebia ntete mosara esukuru ndaganie ang'ire. Agantebia bono aye nomong'aini, oyio bono eyio nere agokoira, because bokamba mokana omogaka oye bu inwe mweka babere, abana ngusii bamanyete. Gasi teiyo okomorugera gwoka iga, omogaka abwate borori bwa Nabo okwana esukari. esukuru narurane. Ee, Ehe. atete tu omwana omomura agocha iga omonyora riria arure egasi marogoba, nare omodio. Onyora at least omonto okomorugera iga abwo, nkamotebia abwo nanchire. Nkagenda ka nkaimoka omwana oria, nkamotebia ngatirimboka ngacha. Togachia komerana na omodosi oyio, erio bono omwaka oyo kabere nkwere gochia, November actually oikire December. Omwaka oyo oria omotambe oerete oyo kabere nagokire ase abadosi abande iga, oikire December. Chisukuru bono chiasiekirwe. Bono, abanto bande nang'era bare class eight, bagraduatire kogenda form three. Roman gate. Eh, bono form three bakonda omwaka oyio gochia kobwatia. Bono omwaka oyo atotoikire December basiekire esukuru, tibari nonde isiko. Bono na nachire nagambire omodosi oyo, amborie rinde gwakorete class eight nkamotebia 2 years ago. Agantebia yaa rosie yaa konyara ya amasomo yaa, nkamotebia inche nabo ngotema. Agaseka agantebia bono buna tokogenda bokamba obwere chicertificate chiago. Tokabanga igo after Christmas tarehe 27 togachaka esafari togoika Bukavu Kitui town. Na twabate omwaka oyo like nomotinyi omotinyi oyomo chiwiki isato iga ya kane gochia gosoa January gochia koera ogontebia ng'a ekiagera ogwakwanete ore ye chibesa chiago mboro omanyete yakoba nainche omotinyi nonye omosaara oye gwateba gose inche natete esukuru okoria. Ogoseka ogokira, ogocha amarogoba ayamo okong'a chiringi ebibe. Kwancha noche esukuru nairobi St. Peters nyuma aria, nigo togenda baka we admit chiuniform otebiwe chiri chikobekwa, inche tokondora sukuru eywo, gokorora orie chibese, gokorora okore ki, aye igoro yago. Ang'a chibesa. Nkogenda baka esukuru, kumbe agambete na omwalimu onche timanyeti. Nakorora ngochia gokwana na omwalimu omonene headmaster agantebia ah. Mimi ni kijana ya dio alikuwa amenielezea. Igo bono okong'animiti ogonte chuniform ogonte kera egento okong'a gochaka esukuru. Nkaira esukuru omoibori. Oiadmit. Bono tokabera ororo emiaka etato, inche moshahara toiyo for 3 years. Lakini mbuya are okoira. Mbuya buya sana kera egento. School fees nkong'akanera are inche bono nkoboka maambia narosia echae nabeka abwo ethermos, orie esukuru. Amatuko amatang'ani nare to nare gochi. Tore kera omogati one blue band, rosia echae beka iga abwo. Inche ngocha, tokorosia nere program weekly, nkorosia emenu yaito ng'aki tokoragera ewiki. Monday, esukuma na amagena, Tuesday gose na enyama naki, Thursday igo, nkorosia eprogram. Nere oche onyeamend, onyerigereria ontebie iga beka eke beka eke. Bono ochitigera. Ere bono agocha korora onyora inche naro esukuru, na oire ebinto biria tobangete rituko rinche mbwate emenu, agoika nyomba, onyora narosirie endagera, nakorire ki maambia inche mbogete koria esukuru. Agachaka igo transfer gocha Nairobi, togacha ngakorera form four yane Nairobi, buna egosoa omonto nyomba, Ntimoibereti ntogosaneti, ekero nakore form four akang'irania akandeta oboconductor. Narakorete bono. Akandeta obokondakta bono ase chigari chiaye, agantebia kwagotire, tingotagete nyomba mwane, togende keroka bono abwo narobwo twarenge. Okonyora bono obeire promoted obeire omodisi. Agantebia ntete bono ogende bo keroka okore egasi ya obokondakta buna abasacha bande, erio omanye obogima naki bokogenda. Chibicha echio nkaete ni nochi nochibwate ochore nka ngacha keroka ngachaka obokondakta, obokondakta obo abamura baria omanyete nomorisia onde tembura. Bagateba omoisia iga are twachi gotochungusa, abamura mbare twanya nanyorete ba bare already ase ecompany. Ee bono. Bagateba ore Espire yaretirwe. Espire yaretirwa. Ata bagankong'eria obogima my friend. Ehe. Yaani tokomoka na omodriver iga omonyoki are korwa keroka gocha town iga, tari kobogoria banto nchera. Bori mwabori korwa keroka boka iga. Eyemo enene ng'a chibesa chibure. Lakini bare kombundisa egasi, naroche buna egasi egokorwa. But bono rituko riane bono rie duty, ekero omogaka abatebeti ng'a mobundise egasi. Ere agoikaransa egari ime iga abwo rituko rigima, arore ng'aki mwagokora. Naende mwamoorokia, barabwo bakamanya ng'a buna ngoikaransa egari ime, igo nkoaka chisabu. Nesibaya. Lakini ninche gento nki orare goaka, inche negasi nare kobundiswa. Bana tiga goteba mura bagankora omwete nkabutwa egasi. Okabutwa egasi. Eh, manager agateba inche tingokora gasi naye. Eh, buna ingo nakobetererigwa ng'a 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 goika okore egasi rirorio ndatige egasi eywo okore. Bono nkanyora ng'a interest chia chiabeire ng'a bono goika ndwo. Nkarera risabu tata buna naruete ka, lakini bono nairanire kimbwate certificate. Kwarorire? Omorusia oria akanangeria gochia Nairobi agantebia yaya bono okore ebinto ebi biago biakwangeire abwo. Inchuo Nairobi, oche okore ora orarakora mjengera. Inche Nairobi naro ngakora mjengo kawaida nko tokorema chisite aria togwaka enyomba ekwerende chifoundation, na omonto oyo one bado. Naro ngetana na eforeman, ase eng'encho nere aroche nere ng'a bado nere na naende inche nache nonye na omonto omonto ase nainche narete omochungusi. Naro akandwania esegi, nere agaikera atete kombuta egasi bosa igo. Riatete kombuta egasi ekabo ega egaikera bono ng'a edison ngomekigwa ere. Korona omo omo inche bono niigete nkaigwa edepartment ya okogora chimatiro, nkogenda nagora ama amagora amagena ya okoagacha na narete omochanga korwa bokamba. Bono omogaka oyo akamanya goika akang'aina ng'a naretire amagena amabe. Riria omonto osia achia gocha korwa konyora ochire transfer ochisia ore agachia gocha akanyora amagena ayio na nda tari mabe. Ebroka eria yang'irete ngachia kogora amagena egasoera omogaka oyo ogoteba amagena namabe nareta, agateba omanyete omomura oyo tari gokoibera, lakini omogaka oyo ngokoibera are. Chiadika echi tokonyete komoraga iga are gokoibera iga na iga na iga. Bono buna okwarete omomura oyo, amezuia hizo vitu sasa ndio maana wanampiga vita. Aye ngokoba barenge bono chibesa ase ase amang'ana abakondakta ngokoba barenge chibesa chiabo. Abakondakta aba aria gento nkeiyo, abakondakta ng'ai okorusia chibesa ase eng'encho already egasi yaerire, yaani marogoba egari ekoendigwa etabwati, inche naye ngekondakta ntekere korusia. Lakini bono besa chiokorusia inche ase engencho edriver yamiokia egari ere embuti rituko rigima, marogoba aria ogochia kobeka amafuta enywe amange, fasa echio chibesa obwate ne chinke, bono ofereti already. Bono riria ase omochengo naro omwaka oria atakombuta actually egekera nere obutetwe. Omwaka moga omogambi agateba na nagundire kware kong'ibera chibesa ebinto, bono ogokorwa ng'a naria mobute egasi, bono naye oko. Nakora actually egasi eyio buya ya mjengo iga abwo nkamanage buya, yaro mbuya ase bono inche naye ngiko budget ebinto, bono obogima bwachakire gochengi. Next omwaka oyo akampromote akambeka emanager ye chigari chiria chiaye keroka. Aria ase nabutetwe buna econductor, bono nairanire buna emanager. Tiga torende ase omotuko omosindi ntokoire noche gototebia ng'a nkwabanyorete naende nki kiagenderete. Omwancho bwenu oigwete ng'a togenderere konya gokwana na Jacob Matara, ogenda na bono obeire manager. Oigwete korwa aria bono konya gokinia oigwire tore ase ensemo ya gatato atoerere kabisa naki agendererete ng'aki bono ng'aki aende ase obogima bwaye ng'aki Nyasae amoisenie ang'ani ime kw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono omwancho omorero onde Steve ekero togoakera mbuya mono ekero omogano one ekero tore na Jacob Matara nere togotoerera kabisa bono obeire manager naende oiranire aria ase bamokorerete ebitina akabukia bono oiranire ere nkobuta akare abanto tinkobabono koiranire kwabeire manager Yeah. Eh. Bono nabo ekonyora abamura baria bambutete nabwo ngotenenera. You know, eng'encho Nyasae agoakia omorai, Ehe. omanyete mwanyabanto ogositukera ng'a abe nabo yaba iga. Yaani egento. Esurprise Nyasae agokoa, yabete buna obogima buna boria bwa Joseph. Abanto baria ba- ba- bagokora amabe yaani motwe yabo iga mokerasire emi mbamaeti meeting neyake yarangerigwa, intwe narobwo tokorwa gocha, batebiwe ng'a goikera saa kumi na moja, ere egasi monyisie ekero, ntobwate omokutano. Mo- mo- Omogambi oyio nabwate baka eka- ekanta ye echi chinene. Nabwate chigari chinene. Eeh. Ehe. Bono otebirie baka abadereva baria bande na nainwe mogocha omokutano oyio. Ehe. Bono inche ngochia koba overall manager ya abanto aba bonsi. Ehe. Twaikaransire ase hoteli gete iga, batebirie batebe amaoni abo ya egasi, batebirie mbuya bare nini, omanyete omokaboria ng'a momanyete omomura oyo? I was very young engaki eywo I was I was actually 21, akababoria momanyete omomura oyo? Bagateba intwe momanyete. Akabatebia inwe abanto b'ekanto korakira, ndete abamura abe abamatato. Nki giakoregete ekero arenge iga last time? Ng'a aya omogambi intwe ntomanyete giakoregete? Agateba bono ndete montegerere buya. Omomura buna momoroche iga, nere omoke pi ase more, lakini bono nere eriso riane, gochakera rero nere manager yaino. Na inche tang'ani tantete gose nomanager ache kong'a. Nyanchete korwa Nairobi ng'a yantete bono toirane keroka yane omanyete aria keroka ase kwarenge, nabo tokoirana gochia. Bono obirenge nari ng'a ng'a naende ong'iranie matatu. Bono omonye gotebi abanto aba, omwana oyo nere manager yaino, agokobuta egasi tong'akera simu, okobuta egasi amoiranerie ekebunguo, aye igo ogende. Tobasa kong'akera simu buna ng'a egari nkorosigwa ere. Taiyo omwana oyo esimi chionsi pi chikorwa ase omomura oyo. Igo buna egosori igo nkaegwa epromotion igo. Aye ng'aki gwafeelete ekero kwa epromotion I was- na abande ng'aki bakorisibetie ekiagera Bono koba- bakomaete buna inspire. Oyomo bwangete, oyomo bwangete okwo gwa accept reality aka aka resign, omodereba oyomo. Ekero aresign omanyete but inche ngateba ng'a tindi koratiga omogambi ng'a oresignire, ko nkorasaine omodereba omong'ao ara deliver. Because ekero ore omonto omong'aini oanse komotebia ng'a bono ng'a bono omodereba oresignire bono okonya go. Naende anse koba worried, nkomoa amatokeo. Nkarigia omodereba omong'ao nkamoa egasi, agadeliver, bono ngocha koripoti omogambi three days later. Ekero chibesa chigocha ogocha gwoka, nkamotebia ng'a nonya chibesa chiachire for three days, oyo na omodereba omong'ao na nabegete egasi, oria onde iga ariseneti egasi. Ehe. Agaseka agantebia ng'a tiga bagende oyo okogenda. Kei, ya bono tori koebereria banto. Kabe firm, akang'a akang'a chinguru. But inche tingoserete monto, tincheti ning'ambute monto gose revenge, inche ngateba you know, eri yakoregete nero yakoregete nari inche koba ekindi rero. Koreng'ana naye ngiya ekogera omodosi oyo agotrusteti koreng'ana naye? Inche nigo ndatebe number one, it was by God's grace, ekero egrace ya Nyasaye egotara naye, chiprotocol nchire kobuna, number one goika oto oegene Nyasaye. Number two omonto ase gokwegena naye goika okore epart yao. Omanyete goteba ng'a Nyasaye ndete onsesenie otari gokora epart yao. Ng'a bono ase ogokora egasi bono igo obe ngonya koibera ore gose na omonto oyio like eko eyio bono egochi kolimit amaseseni ago. Bono omonto ase ekiagera takang'egena, emiaka eyende tamanyete nere nyomba, naroche eng'encho ekero nkomosibia chianga chiane nkonyora obobesa bore omobuko, nabekerera emesa igoro. Tindi koira, nanyora chibesa chinde mpaka chinyinge, ebete emebuko ime na na ocha ombori ng'a yane echi ng'a echiarenge, omanyete echi nanyora omobuko ime. Aro nochi na etest yare kong'a, lakini inche yanyora, bono korwa buna ekiagera tai I think akang'ina. Agakwegena, bono kwabeire manager gwakorire emiaka ing'a echi egeka eng'ani gwakorete obomanager naende okamausi gochia aye. Actually, obomanager obwo nabokorete totebe omwaka ne ne emetienyi emetienyi gete. Bono rende riria nakonya gokora egasi eywo nkanyora obosigari nkorikwa bore. Ngacha ninche nkanya gotema gotema ng'a bono rende narigetwe, nasomete nkanyora egrade ekiya, but bono timbwati nchera ekero buna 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 ngosoma manager obwo iga korwa nkamanya ng'a emechando nere eka bado. Bado negendererete bado. Eh. Ehe. Bono nke enchara twaranyisiririe ero. Ehe, enchara ya boil. Eh, because enchara bono ero na na natagete egento getang'ani gokorarwana na enchara. Egento giakabere kemanye gocha gochengi emechi. Emechi. Gochia koagachera amagori. Bono nkanyora ng'a ekero nabeire omanager, nakorire egasi yange omwaka na enusu iga, ngati nka nkaansa bono korigia obosigari. Nkanyora obosigari bwatangasirwe, Nyasaye buna are omuya nkaenda getii, Nyayo stadium, ngateba ng'a Nyayo aria omanyete kera omonto akorikirwa bono nabo na omogusii neba nkabira ki. Nkagenda ngatema obosigari nkarikwa, korwa abwo bono rende, ngateba ng'a Nyasaye nabo agokora ebikone biaye igo. Ekero ogochia korika obosigari eposi yao nchamaete. Of yes, of course. Kwamotebetie nabo ntega ndaye noteba. Eh, namotebetie. Ehe. Naende konya komotebia nare nkorwa mapema ng'aki, bono rende omogambi, omanyete egasi yao mbuya mono kwang'eire. Lakini goika anye goekarakaria ebinto binde. Goika anye goekarakaria, gochia motwe gochia motwe. Lakini ntoka kende agwachwa iga, nkeri ng'a nare gotoka gosigara ntari gotia besa. Ogosoa buna gwateba. Eh, gosigara tindi gotia besa omanyete abanto mbare. Mwanchete nonde ogomaete. Na okay. Korwa korwa kagusia aria ase nachete Nairobi ng'a omaete Nairobi. Eh, bono iga obo o eng'encho nkare abanto of course bagocha bateba ng'a gose ng'a lazima lakini inche ntogotebia abanto iga botambe, tema ebahati yago, tokomanya. Nabo okomera ng'aki, eh abanto nkorwa bare chibesa sawa maybe, lakini nabo okonyora ng'a mbaroo bakorikusa, onyore naye oyomo bori gochia korikusa. Kwarorire? Eh, tokomoyo. Yeah. Bono ere nari nari kobosigari, nkagraduate ngasoa korwa ororo, nkanyora bono ng'a amaitachi aba erieta Inka bono erio bamanyire. inka gase bamaete rituko erio immediately. Abaibori bane nabo nore ekero ngochia goteba nkobatebia nensabirani, Nairobi nkogenda. Bono nkanyora ng'a expectation echire igoro mono, erieta eri rioka iga, abanto bakori bakori bakobogoria ng'a eribwate gose chibese, echi chitaiyo, so ngateba what am going to do, inche tindi gokwa Bono omoyo. gwachorete obosigari nkwarisainete korwa obomanager, eboss Aria bono eh, boss bono already Eh, bono natigete gwachire omanye, ekambi. nachire bono ekambi eye, Eh, safi. mpaka nakorire ekambi nasokire, bono Intwe togokorera ngoteba iga yaani nkobeka chipoint bwango rende. Ekero nasokire obosikari actually, Egwatometwe Samburu natometwe. Samburu, eh. Eh, ngakora egasi Samburu, ngacha ngatomwa Kenyenya, korwa Kenya ngacha ngatomwa Kisii. Bono obosigari obwo bwoka, naende nimanyete abasigari mbare barigereti egepindi eke. Nkanyora ng'a omosara bwa obosigari bwoka nsa chinde tori goisana, bono ngateba rende ningochaka ebiasara, business. Nyasaye buna arumia nabo agoteba ng'a ninse niga ase. Actually ase ne business nachagete, lakini ngoteba ng'a naende bigamboost buya, ngacha ngasoa ogotera, ngasa ngakonya abaibori bane kobagachera enyomba bono eng'ao permanent nga Kwabagacherete? Yes, Ehe. bono abaibori bane abwo bako ba- bare enyomba ebekire tiles ime iga nabarabwo, eeh. Bono mbare buya nyomba ya bonyansi teiyo, Nyomba ya bonyansi teiyo. nigo gwachinchetie Echi omochie. bono chiarenge bono ne- ne goika mfight na chirochio. Ehe. Goika ofight chinyomba chia obonyansi. Because chinyomba chia obonyansi nachi chiakoreta aibu eye omochie. Bono nka make sure ng'a nachirusirie. Eeh bono. Bono gwasoire obonyanyimbo gwachakire gwakorire buya ogachaka ebiasara biao okarora bono endoto yao koreng'ana endoto yao bono egaikerana Jack. Eeh endoto eye teri gotaka yaikerana ase eng'encho teri ase Engaki nkogenda. eyio rende negenderete gosuka ehe. Mpaka bono iga ase bono iga nimete obogima obuya, ngoteba Nyasaye mbuya mono, lakini rende chindoto chinde nchire gochia motwe gochia motwe gochia Nchiroo, motwe. eh, vision. Naende ngachaka egento korokwa askari ni rafiki, Ehe. inche nachagete egento korokwa askari ni rafiki ase nganyorete ng'a, abanto abange batora buna abanto ababe. Ehe. Ngansa gokora chicharity, korwa nkorigia abasani iga, twarosia whatsapp group, twateba nigo omwana aratete koira esukuru, twachanga iga, twa twaira aba Mpaka amatera ocha gotera askari ni rafiki. Eh, ngatera Nki akorete askari. bono gosoa ase ensemo ya amatera asinini? Amasiko amatera nabwate talent eyio. Nabwate talent korwa naye omoke. Bono ekero nachia konyora ng'a nanyorire na nkanyora ng'a tingonyara korecord korwa naye omoke ase eng'encho chibe chibesa. But after narikire obosigari naende nachakire ebinto biane nkanyora ng'a chibesa nanyorire ake, ngateba bono nkoirane etalent eria nabwate, nyekore. Bono iga, naende nari mbe ng'a ngosensitize inde abanto, ng'a abasigari gaki mokona gotora buna ababisa. Of course mpaka gotora buna abande na tari bonsi ababe lakini ababe mbaro, muri depa kera edepartment nebwate abanto ababe, lakini tari bonsi baraba abasigari, yeah. Ogotera nkore gwatera na gose latest maete okwo na mambi eh, mambi Mambia. ehe Mambia koria kware koria ne testimony yane bono nanyeresire iga. ehe Ng'a ogateba nosi nigo ase amaboko ane. ehe So like Nere iga. twemire twachire chikanisa echi nkogenda tore, lakini amache gokora bate ng'a mambia mboki buya. Eh, anene gwatebire na ekero gwakorete emeremo eria kware gokorana na abadosi baria Nkwaroche ebinto bagwetera, omokori emeremo agwetera, aye buna bono okobwata ebiasara biao, norigete abanto, naye ngotema ore kobatureti buya agwetera aria oeterie. Gotureti abanto buya. Gotureti abanto buya, ekero ogotureti abanto buya nare ekero ngotiga abanto botambe. Nonya omokori egasi oria ogokora egasi yao ya nyomba, because enchera omosara bwe chiribunye, takomoa chiribunye, oyio nere. Nyuma otarafungwa ya kumi ekanisa, I guarantee you, I assure you, omokori oyo bw'egasi omwakane buya notera efungu y'ekanisa, ekemaene, emasi nabo akorwa ase omokori oria bw'egasi. Ehe. Mwakane buya, tago takonya koreng'ana ng'a ntekoira fungu enyinge ekanisa, omokori bw'egasi okoenda ka abana baye bare isiko. Buya sana, chiaki nakorora kobua omanyete gwagatachirie inse kwenda eprimary, lakini bono kae tori gotacha inse nobegete egekoroto, nonya na egari narora nobwate kabisa, igo bono goteba rende na nore gati yaria ebe nsasenire. Eeh, nimbwate egari tari eyemo. Oh, chigari. Nimbwate chigari. Ehe. Yeah, because actually nonya na ebiasara nachagete mono mono na ebie bia taxi, na- na kahayi eye iga ngotaria abageni ekero ba- ba- buna abaamerika bagocha, kobande chigari batarera naende bang'iraneria ekero bakore chinyangi echi. So, Nyasaye osesenirie. Nyasae ogosesenirie. Yo. Ekero toreti gochia gokora omoroberio ase omoro obo bono iga, gwatebire na nonya ndiri kwarenge ase egasi yao eri konya otararikwa bono na eserekari. Nkware gokora binto bokabara. Bono iga, ngotomanyete togende naki, konya kobwata riaki, chak. Gento ngwachwa iga, riaki riria nari ribwate chilana. Egento getang'ani. Riakirire ekero okoribwata, bono iga I thank God so much because eyio ne eyio ne decision namegeti. Decision namegeti ng'a after narikirwe riria narigetwe iga, konyora obongo bwane mboraigoka. Riria mapema mapema narenge na nkonyora ase abasigari twatomirwe ase nonya aria Samburu iga na Kenya iga, ase abande mbare nkanyora ng'a abande torengereretie naki togokora tonyore obobesa korwa ase omwananchi, ng'a egere eto boost. Ebesa eria twayenyora mbuya, lakini ebesa ekorwa okomosaara oo. Ekero kama omoshahara yako. Omanyete ebesa eria ekiagera tori konye tori tori goakanera mwana school fees, number one. Da ene ebesa eria yaki, abange bagochia banyore ama o- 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 oborebi na koragera. Ebesa tori konye tonyeakanera mwana school fees ase eng'encho already onyemaete ebesa ende ng'a eye nebesa eragereiri. Bono ngacha nkanyora omosigari gete oyomo otari kobwata besa eyio. Omokalenjin gete okorokwa Sigei. Tari kobwata. Tari kobwata. Nabo tokogenda iga, bake nkobwata bare abande mba inche I was among baria bachagete bare kobwata. Nkanyora omosigari otari kobwata. Nkamoboria ng'aki nki otari kobwatera aga agantebia ng'aki ai bwana hiyo pesa unajua hata mshahara inakula. Omanyete riakwanete egento ekio nkamanya konyora obogima bwane. Nkanyora ng'a chibesa echi ntokanire ng'a ebesa ebesa eria yake ng'a tori ko tori konyeakana mwana school fees eh, aya omoshahara ogo ekero kwabatire ebesa eria ekoria yakora. Korende my friend ngachenchia igo, onye nakore gose na omwaka oyomo goka egasi mpaka rero. Ngatigerania pi ngateba ng'a tinkobwata besa eyio. Nabo ore inche ninyore omonto ng'a ng'a riaki akong'a, riaki ndiyo rigosira. Naro tokorera lakini yare koba negetabu tware korika etwakirikire goetera ase amang'ana aya echibicha, nkorire kwana dedication to my father gose to my family gose omwana one, nabo nabo okoraba akwane ase nini ase second. Actually abaibori bane batenenire sana amo nainche ase amasabo aya nonye mbabwate kende but assignment yabo yogosa yo- yo- yogotobeka ase amasabo ere ya maana sana ase eng'encho mbamanyete ng'a ntobwati besa togosabera omwana oyo ase akogenda like Nyasaye onya komogera chinchera alafu omonto one oyio ochete gonkonya akorokwa Evans Owango so iga aria Nyaribari ekona Ramasha. Oyo boka bono siku hizi yange buna tata. Nonya nigo oro ntogambete nere esiri. Oyo nomonto ong'egenete, na ebinto biarenge ebike, akang'ena mpaka na ebiarenge ebinene. Like nabo ngo ngo yaani nabo nkomoa acknowledge ng'a nomonto omuya kabisa. Naende ngoteba ng'a, abanto bonsi tari tobe tobe omosingi oyio. Nonya inche buna bono iga siku hizi egento epromi egento ngoteba ng'a rina, tingorika monto bwane ogosoma, timoira esukuru. Goika omoira. Goika oire omwa tema tema keria ogani tokorokora oyomino boigo. I think abwo nare gokora yeah eeh. Ring'ana ria gose egento gekeri bwanchete ehobi yao neri eye matara. Egento keria ng'ina tokora. Ehe ehobi yao. Hobby, hobby yane actually inche narete korigereria totebe TV sa lakini marogoba tari mogaso igima tingoshinda ase TV naende ng'ina ni I like Kogendia egari, driving, yeah, eyio nere eyio nere hobby yane kore ebi nabo ore etibi naba nakogendia Eh, ekero ngento ki- nagakire omopira Ehe. lakini bono siku hizi tindigoaka. Eh, buya sana ekero obosembi bwabo bw'omoerio gochia ase onde bwensi otorigereiri ase maroba niga Obosembi bwane bw'omoerio nkoborusia ase egetabu igoro ng'a Abaefeso isato eme- emerongo ebere, Ephesians 3:20, egoteba ng'a Nyasaye nare nokobua gw'ogokora kobua aria tokomosaba gose korengereria, Yamana gokora gocha inse goteba ng'a koreng'ana ne chinguru chiaye chi'ogokora egasi ime yaito. Koigure efasi eyio, Ephesians 3:20, God is able to do exceedingly abundantly beyond what we think or we can ask. Yamana gokoteba gocha inse na according to his power that works in us. Bono chinguru chia Nyasaye chi'ogokora egasi ime yaito, lakini tobase koba lazy oikaranse, koganyete ng'a chinguru chia Nyasaye chikore egasi ime yao. Goika oekarakari. Naende botambe ekero ase ereni yao y'ogwekarakari, kora ebinto biria bire ebironge. Kora egento keria oroche ng'a egento eke nkeri go offend omonto omonto onde, nkeri koreta amalalamisho korwa ase omonto onde. Nabo nokora omonyanyimbo, kora egasi yao na obwegenwa, naende nabo okonyora Nyasae agosesenirie. Gose egasi ende yonsi ogokora, tose koonereria onde bwensi. Na baria motaranyora chigasi, tose gokira obatang'anete egasi ya obisi, lazima eche. Chaka nogotuga chingoko, chinguru chia Nyasae nabo chigwetera iga abwo chigo onyore gwakonyekire. Mbuya mono. Buya sana omwanchi omoriri tindi komenta gose ndusie nkagete gwesemeria amange ekero twarenge na Jacobo Matara atwereire kabisa ng'aki achagete ngai aikire bado tarakora nabwate vision yaye yokogenda gochia bosio ande nekero agontebia buna atosomeire ekebungo eki ekiagera Nyasaye naye bionsi togotigera ayio onsi nabo akeire mbuya mono ekero kwera ribaga riao na korigereria omoroberi bw'omogano one tomerane ewiki ende buna botambe eriane Brighton Makori.